Hello guys, silo nolu kala dung Miri Mising channel, odok lédupé ngo silo Dulai Cup gídung, Sengori dak kolok bati kulin, Sengori ador kola odok rebo gure aru rene gure lok bati kulinam. Ngok video kané opíyém ajjoko ngo lupa dung, nolu jodi bírmé bírang lédílo kala dumílo ba, anné bu lédílo kala dumílo ba, omma lédílo kala dumílo, appíng headphone dém kébang dum nikép supolangka, odokké ngok video sém kalangka. Karon sé video sé ajjoko aimang ngo nagom in gítai, odokké jodi sé kai, édém kalumamílo ngok video sém skip gela, mépak lang. Ka réngamé kadak mot pada sé bati kulin goru Sengori jak sé kapé kapé igo dak di silo bík alang duksol lupa na amloka no alang duksol lupa to silo sékon lupaya na, na gari na na lupaya na gari na ayo dungma na alang duksol tom na. Odokké sém pigela driver kuli sém pin silo bulu hara asti ém bidung, odokké bulu picnic doka gídung ém gela lamta lamta kapé kapé gídung aru nolu réngamé kali poto. Nolu kadubo pada silo, bulu annémí kangkin tomabo, abbong si kangkin tomabo, kapé gadbong gadbol, gadbong gadbol, galla galla, odokké sémpé galla gela, kapiduna silo, lamta lok guna, tani giri dam si, Allah mampa lok kandung, odokké bulu kapiduna bulu sémpé sémpé, kalo tuko tukol gari bairo lok, mampa mampa tuko tukol, bike lok guna giri dam si, duban ma bulu idu. Odokké Mising réngam, jodi ngolu omaj sé sambhob il dumílo ngolu omaj sé kapiyana yamporopé, ngolu omaj sém ammé yirkai, édém pila ngolu dung ayo bang ngolu kabo bujai stoka. Mising réngam, supak lédupé ako ngo ajjoko nolu léngkan bipun nam dung, karon tani ajjoko Mising kam kabo ajjoko koné ko, aipé mala dung, koné dé singku aipé mala, koné dé nanu tanmala, koné sumsar ka dung to itaka bupak to, dé nolu ajjoko kaluk poto. Luk ayang pamílo ngo bí vlog. Sé ayang ko pamílo, na ayang ko koyo, aku kita untuk sumsar na pas semi bupak betul. Ayang tos langkan. Kan luk ayang pamílo ngo bí vlog video ngé, cover video, démpé. Oh, salah kata lu ya, lu datang mana, moilang arau galu. Tandu apa, mane, nok video na, réngamé kawin lo na, ayala kawin lo na, oto mane, cover video, vlog video upload diya kan. Sorry, mo tandu dé. Mising mébo dopun channel sokké ngo bí léngkanpé lubipé émna ngo noluk kolo nolu matin sugela ngo so golong mate. Odokké samno sin lom ngamo yamna lagut to noin gajo ko mining kam odokké jodi aru no mondir kona lomdan na aru tekono sin nom bupak ya, duta sila no lomdan na, no lomdan na, no lagut toka. कोई बात नहीं, हम तो चूतिए हैं, दोबारा ट्राई करेंगे। और क्या बहनचोद कोई काम है हम पे? Mising réngam bík channel lok aminam Mising Mébo Dopunam ta, odokké bík channel lok link dé bal description box arabo dung, appíng lokko gang gela bík video dé appíng réngamé kabilangka, karon bík monetize pénam ajjoko dubo, monetize lamapé idubo, édém pila bulu aru duma tini ma ko dubo, jodi duma tini bar bík gíban mílo kapiyana bu monetize lamai, édém pila bu ajjoko request galo ngo sé video sém bík ajjoko molik bita. अबे साले, कभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। Ako léngkan bipun nam dung, bati kulin, rebo gure logla, bati kulin, rene gure logla, doying ko, odokké, sém talligo madapé, réngamé ngo ajjoko, sé video sém jodi nolu kalumamílo, isi pe sokolo mapak, ajjoko yangan je, odokké édém pila, jodi nolu, bírmé bírang kala dumílo, ba anné bu kala dumílo, yeru do, No real life sok doying ko kigong kan. Nom bastob sok ríksumíl kapiyan kindang. মুঠৰ ওপৰত বিয়েৰ বটল আকৌ লাংগেলা Red Bull lagi. Oduk duran, oduk oduk aiye. रुको जरा, सबर करो। Supak odokké réngamé tatdungai bopoda, sé rebo gure sé, bati kuli rebo gure sé, oka oka mugol udi, lu Mising omaj sé kangkin tokumabo. Kapin sampai yana ko lagi, sé actually bulu kapin sabo million pam nai ngolu Mising omaj sé ngolu kumi kinmang Mising réngam. Odokké ako lagi rene gure sé, ako na kajok tali. Koto goru doksongan nom ngom hém níkbul lígya nok tapo dokké nígla, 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 napa dok sulen dekung hé. Hém nom ngo níkbul lígya kindak ban. Sém kato. Sé koné sé kapin ako mudak di, okon song, okon song, okon song, nakon dol sampo, beer botol medal ula, ekdin lagi. Ada bulu okon, ada bulu aja doying, Mising omaj sé ada bulu solida. Ada bulu ikkan ada bulu ada bulu ada bulu ai pada danger, ada doying ada talling na ekdom mane mobile, mobile me. Guys, रंडी तो तू रंडी होता ही है। Yes. Yes. रंडी तो रंडी होता ही है। रंडा भी तो रंडा होता है। क्या करेगा? Guys, रंडी तो तू रंडी होता ही है। Yes. रंडी तो तू रंडी होता ही है, रंडा तो तू रंडा। Baty kuli rébo ko rédola, baty kuli réné ko rédo. Édémpé okolai la Subansiri Gora ringal dak sapori du bolo noli lagyo na pé. Ko édémpé luko na. Édé luko na kamata. Mujhe हमें lagi नहीं है। किसको रंडी तो रंडी होता है, रंडा तो रंडा होता है। क्या बोलता है यार? क्या ये हमारा समाज में चलता है ऐसा? Ei to ikkato diyar karone ngo silo bulum roast tak, odokké Mising régam bulum roast tak nohoi, mane ngo entertainment ngo korisu, odokké sém sé kosin aimapé moyoko matro sé entertainment, অকল মনোৰঞ্জনৰ বাবেহে, odokké Mising régam video dé silo sob gola goi sa.